Kajing puli ni kitab usirak kalenong kabalay kadikot kabaar dubahin riu kat ar dubakat saw. Utray la buram yu kapa halor jiki kun. Warla penskam ya hok jongka kami halor ki kun shenrang jongka. Kat uba buram ya lau kapa penbiang namar kipop. Wad upelai ya ladi naki. Habau duai la sha skor ya u. Wad utau ba ai buram ya la kami ulong kum ubakan show spa. Kat uba buram ya lau kapa un sayo jingkemen nalagi jongki kun. Wat habau duai en sya skor ya u. Kat uba ai buram ya lau kapa un sayo kajing em ka berjalan. Bat kat uba kok ngo ya utrai un pencengen ya la kami. Kokun to yarap ya lau kapa ha kajing long temen jong u. Wat pen sungusi ya u kat bau dang em. Wat lau duna jing shampang to ya sya ya u. Wat nyau iben ya u habaro kisngi jing em jong u. Nabai kajing le sebut nyau kapa enom kelen. Bat en sanyau ya ka kum kajing penbiang namar kipop jong pi kum kayeng balatai hak hok na kabenta jong ni kakatien jong utrai kesam ngabashis pa arpupra sukitu baro kibating buromi utrai bat kibayat hakilenti jong u. Suk kita baro kibating buromi utrai bat kibayai kilenti jong u. Dagajing tregi kiti jong pi pin sayo obam pin sasuk bat pin saman baha. Suk kita baro kibating buromi utrai bat kibayai kilenti jong u. Katanga jong pi kalongkum uding wan basay so apadeng kayeng jong pi. Kikun jong pi kum kisaylong uding olem saudong kami jong pi. So kita baro kibating buromi utrai bat kibayai kilenti jong u. Shisha en sekerku kumni yau brio bating buromi utrai to utrai un kerku ipi nasion to pinyo iba ke Jerusalem kaman baha silenter kisngi jing em jong pi. So kita baro kibating buromi utrai bat kibayai kilenti jong u. Kajing puli na kasitiu Paulus bakot ki Krista na Kolese kalenong balay kadikot kat ar hadu bar puway. Kum ki balajit jong ublay ki bakot bat ki baiye topong na kajing sngulam kajing sbon kajing suret kajing jamnot ba kajing Aisha da kabay Aisha mar kaliang bat ladaw no don kajing ujor persya yano to ya maap mar kaliang kemau try la maap e piru pidei ban maap bat halor kini baro topong da kajing e kabate song ya baro ha kajing ya dai jing mut bajanai bat ai ba kajing suk ukres kan sansyar ki do no jong pi sya kabala khot ya pi da shisha kawai kamen matalong ki bas ngongu. To ai baga kti nukres kan syong ne karhai hapi kat bapi ya hikai bat ya kentu para mapi habaro kajing stan bat kat bapi arwai kisam man kajing roi riublay bat kajing roi basyo men sim rengkan ba kajing sungu ya ublay haki do no jompi baro kat kabapi le haga kti ne kakam tole ekata baro haga kerteng utrai jisu da ka ba ai ngo ya ublay kupaleng ba jong u pi ki kan thai to pandam burom ya la de hala ki tanga kumba ka dei hok hau trai pi ki shin rang to e ya la ki tanga badwat long ki ba to met ya ki pi ki khon to ko ngo ya la ki kmi ki pa ki ki baro namar kani kalong ka ba pen sum hai trai pi ki pa wat thlia than ya la ki khon yo kiret men sim các tiền trong utrai
Kajing puli na ke gospel bakut kat kum Matthews kala nong baar ke record kat lai hedu kat san kat kanda hedu baar pulai. Nda kiru start kila lek no hakamat u angel utrai ula pau ho Joseph hakajing pot sniu berlong ki George shemiu kun long bat ke kemi jung u bato pet syari Egypt bato sa angta hadu banganda ong ye pi nabau Herod un sawad yu kun long man penyap ye u kumta ula ki George ula shemiu kun long bat ke kemi jung u bat shimit ula pet shi Egypt bat ula sa angta hadu kajing yap u Herod kani kalong ban pendap ia ka bau trai la keren dau nong itu lupa na Egypt ngalak hot yau khon junga anda u Herod ulayap akmi u angel utrai la pau Joseph ha ka jing po sniu ha Egypt bat ula ong ki George ta shemiu khon long bat ka kami jung u bat tolet shari Israel namar kitu ki balawat ia ka jing em jung khon long ki layam kum tau laki George baloi shem yau kun long bat ka kami jung u bat ula let shari Egypt shari Israel Henry Habaulius ngau bu Archelaus ula long us em ha Judea aga jakau kpa jung u Herod ula ting ban let chata bat habala maham ye u haga jing pos new ula let no shaka jalla Galilea barula let bala shong haga shnong bala khot Nazareth ba en yo pen urlong ye ka ba laong da kinong itu lupa en khot ye u unong Nazareth ke gospel jong utrai